Nyitsa amürarü la licho. Nyitsarünü Tsingrangba tsü nüchicho. Tsingrangba-nü yocho atsisele. Tsingrangba-nü yocho atsisele. Tsingrangba-nü yocho atsisele. Two, three, go! That's it. Yeah, we're all in this together and we're having fun. We're here to spread the love of God to everyone. Gonna get a little crazy, yeah, a little wild. Here we go now, come give it a try. Move it to the left now. Move it to the right. Find someone you don't know. Give them a fight. Stomp your feet louder. Yeah, you guys are doing awesome. Wave your hands up high. Come on. Find somebody else now. Give them a fight. Let's go. Together and we're having fun. We're here to spread the love of God to everyone. Gonna get a little crazy, yeah, a little wild. Here we go now, come give it a try. Move it to the left now, to the left. Move it to the right, move it to the right. Find someone you don't know. Give them a high five. Oh, you guys are doing great. Stomp your feet louder. Stomp your feet. Wave your hands up high. Find somebody else now. Give them a high five. Ade, nohlüm khyükonü tsibai ri tsü, pathsa achingke darü ko lang yangchirü yo, atorü atolarüti lilenü ko arühnü, ade nohlüm khyüba tsü thapchi khangdunü nohlüm khyüchoba lile. Thalinü ihsa teachers ti khang ki zibanü dangjanung. Azengtacho khüdu ta khire. Hütsüroh-i nührü atsingse tsü nyitsarü atümung bete wisasoh. Hütsüta arühnü nührü nguchi atsa ngu ninglang liba nührü au hechinung. Mati 5 arüh 16. Hiba hi Tsingrangbarü yu arangcheh lile. Chenya hiba 2025 KBBS zikanü anengse chonü khyaba thapcheh ko turüti nyümong thapcheh hila. Ihsa sanyaba nü pa dikehrü dikehlarüti ko müyurüti, yutsirüti, tsuzarüti khütoi shibülung ro pümnü lirü nang nührü apüm khyang jingring amüla chonü 2025 KBBS nü nührü apüm khyang künyangsinü khechore. Ihsanü hiba shibülung dikehnü khishi khüdu thsanung, hiba khi thsakonü ronü liba turü dikon tungtete ihsa apüm nengla amüwa tsiyo dangkhidangnang khyünungba kihchinü yare. Khishi khi tsipa nyare ba münga ihsa müchang ko yarde müchang she müsu ya. Ko hütsü tsitsa müdhere, hütsünü hita yore, Jisu, yapsirüti ko asücholanü kanglirung, ko Khrista-nü nü khyang atsingse jünung. Hütsü kyo nührünü müza müki akang ling. Amümüdherü tali ta lümlong lirü kyo ling. Bekhyah atsa apüm lichong tunüo nyümongti amütsa lile. Efesiarü 5 arüh 14 lanü 16. Sangtam Baptist Lithro, Tuensang Town, KBBS 2025 thapcheh. Nü thingke, Jisu atsingse wisajang. Nyütro, 6 Chingmüdong 2025. Bekhyah, 11 anyangnya. Opening ceremony, pathsa chingkita ko langyang chirü adorü ko adolarüti. Hütsütsü ade thsatsiba thsanung, künyangre Tsingrangba-nü nührü khyang müwajang. Program khüdu, langnünung Sir Manguli ko Miss Khamyongla, program anyüh, Jisu atsingse wisajang, Miss Yodila, program asang, Jisu ko ih, program müyü, amübü müsachehnung, program münga, drama team, program thüro, azarü Khrista nengdang, program thünye, pathsa chingkita, program keh, report jünung, program taku, chingdi apüm, program thüre, langyang chirü, program 11, akünyang yu, program 12, Mati 5 arüh 16, hütsüta thranü lile. Hütsüroh-i nührü atsingse tsü nyitsarü atümung bete wisasoh. Hütsüta arühnü nührü nguchi atsa ngu ninglang liba nührü au hechinung. Hi amüsaba yu lile. Chakang KBBS 2025 sü hiba azengtacho Mati 5 arüh 16 lanü jakehba khanglang nü thingke Jisu atsingse wisajangba licho, ko hiba anyangnya ihnü nührü bete, hütsüroh-i dusü Jisu atsingse wisajangba tsü tunang, akhi kyo langnü changdanyüre. Ihsanü khode Jisu atsingse wisajangba roro, Jisu atsingse wisajangba tsü sakhunü wisajanung liro, Jisu atsingse wisajangba tsü ih ko nühnü wisajanungba lile, ih ko nü tsü azarü thsanung kohle, azirü thsanung kohle, adirü thsanung kohle, ailümrü thsanung kohle, akhizarü thsanung kohle, manye amükhizarü thsanung kohle. Hita yesüla Jisu Khrista-nü la pathsa abi yo atsingse wisajanungba tsü nyitsarü khürü du throchehnü mühle. Hita yesüla ihsa apüm tsü abi yo atsingse wisajanungba khanglang ihsanü nyichire. Khang Jisu atsingse tsü khang ihsanü wisajanung, manye Jisu atsingse wisajangba hi tsü tuo khangla, ihsa kula thsanung kohle, shangrü müyangrü kola thsanung kohle, nguchila, manye süla ihsa khüde khüde wünye süla, ihsa yo akang ko ihsa yo nguchi kunü, khode aparünü Jisu ala nyichehro, Jisu yanglang ala roro, Jisu yanglang ala mükhyanü, amünyi thsaronü, manye süla arüh amüwa nguro, hütsütade ihsanü Jisu atsingse wisajürüba lile. Khang ihsanü, khang Jisu atsingse wisajanung tsü, ihsanü khang nguchi tsü, tu nguchinung tsütaro khangla, Jisu Khrista-nü ihsa khang müichoro-i dusü, ihsanü hütsüba sü ko amüi tsü, ihsa shangrü, ihsa tsudurü, ihsanü lümsonü nyitsarü hütsü khang du mah, hita yesüla ihsa rorü thsanung kohle, ihsanü mümüdheba nyitsarü khürü thsanung kohle, manye ihsanü mülümsonü yaba nyitsarü khürü thsanung kohle, hütsüri apüm khang mii hiba sü ko amüi tsü, changdanü arüh khang tsü jünungba tsütarüba lile, ko mütosa, Jisu Khrista-nü ihsa khang tsingyuba, hütsüri khüikhüri liro, ihsanü yuje la yaba thsanung kohle, achomang bichiba thsanung kohle, mülang bichidaba thsanung kohle, atrodaba thsanung kohle, manya atsa tuturü lirünang, hütsüri to yunü yutu mahba khanglang, nguchi khang nguchinung tsü khütang atsalang khüdu, ko ihsa akang la sisohnungba lile. Ko hütsüri nguchinungba te tsüsü, mütozah, ihsanü, ihsa nengse nengku nengdang mah. Manya süla, parü michah ihnü nguchi atsa i nguchicho khunü, khüta hütsüri tsü i, parütinü atsau kangnungba, hütsü yonü tingkelang mahba khanglang, ihnü nguchi atsa hiri nguchicho khunü, khütaba khanglang, aparü lungrinü lide, atro tsütanü lide, arüh khang tsü Jisu atsingse tsü wisa jünung, hütsü yonü tingkelanü, ihsanü khode nguchirünang, ihsanü Jisu atsingse wisa jürüba lile. Hila ihnü atüzü khüdu hiro nyere, ihsanü khode chonu tirünang, chonu hitsünü tsü, limih mürarü lide, atsingse wijürüba lile. Hita ngisüla ihsanü müdheba hi tsü, chonu tsü abi yo palu yo atsingse müleba yore. Khang chonu yo atsingse tsü khode münyi khüdenü roro khangla, nya. Hütsüri tsü nya yo tsi, khode chonu chah wiki rünang, hütsüri tsü chonu yo surface tsü, rock nü thsacho khunü, observe light tsü observe müthsaba, reflect thsanü ihsa limih kang tsü, nya yo atsingse tsü jüreba yore. Ko Jisu atsingse wisa jüngba tsü, hiba atüzü lanü ihsanü khütang tsitsanü nyichire. Jisu Khrista tsü nya khüdu kyole, ko ihsa akang hi tsü chonu khüdu kyole. Khüta chonunü nya yo atsingse tsü limih chah tikehchüro, hütsüri tsü ihsa khunü Jisu yo atsingse tsü tikehchünungba lile. Ihsa akang tsü chonu khüdu thsanung tsü khütang adrong te lile. Ko ihsanü adi bikhala, Jisu atsingse tsü sürünü thsanung nyichiko, hütsü tsü tu münyi sü tu nguchinung tsütaro, hütsü ihsanü müdhele, ko hiri apüm tsü akoh ngunungba tsü lang khüdu du lile. Ko hiba lang tsü, nü ko ihnü khode akhudiba Jisu Khrista tsü khyüchoba, ihsa akang la sisohba khanglang, abinü langnü sohrünang, hütsütade, ihsa apümnü limih la tsü, Jisu Khrista, Jisu atsingse tsü wisa jünung konung. Hütsüri ko mütozah, ihsa chakang KBBS 2025 khyücho khunü, ihsa apümnü Jisu Khrista wisa jürü, Jisu atsingse wisa jürü, atsa khüdu khüdu thsanung ba khanglang lungdire, Tsingrangba-nü ihsa apüm müwajüng. San atsauba kang mübü mübü nütenü yocho nyinung tsü atsauba, akhudiba Samuel 15 arüh 22, te tu lümkehyo, abi te müsicho tsurü ko, yuje la tsurü apüm te amünyi lile, yungsekhi, khiba 45 arüh 18. Lümkehyo, abinü nü müngasesohnung, nü tsungdibong lede akang lide, nengsekhi tsiba 21 arüh 2, te 4, lümkehyo, hütsüeko nührünü tu nguchinü, tsunyako yungya Tsingrangba hechinung nengdang nguchi, akhudiba Korinth 10 arüh 31. Te 5, lümkehyo, hi azengtacho la trah lile, ih amübükuh tsü nyitsarü yucho atümung nengdang dangkhidangnang kuba tsunung. Mark 11 arüh 17. Te 6, lümkehyo, ihrü te dangkhidangnangnung dong. Luk 11 arüh 1. Looking out, it's a great big world. Where do I go? How do I fit in? Gotta keep this one thing on my mind. The maker of all the universe is on my side. And if God is for me, who can be, who can be against me? God is for me, who can be, who can be against me? He is my strength, he is my friend forever. God is for me, who can be, who can be against me? Yeah, man. God is for me. Oh, God is for me. Looking out, it's a great big world. Life doesn't go the way I plan. God is for me. When I just don't understand. God is for me. When life doesn't go the way I plan. God is for me. If God is for me, who can be, who can be against me? God is for me. Who can be, who can be against me? He is my strength, he is my friend forever. God is for me. Who can be, who can be against me? God is for me. Who can be, who can be against me? Yeah, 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 yeah. Mülang müpehjüchehba kulirü yukitacho, Mathi 28:21 lanü 35. Peter-nü Abüdongba te tsingdhingcho, I jünirünü I nyüm amünyi shita du shita khang, ihnü abi te khütobi li mülang pehjünung, thangyebi ang. Jisu-nü lalingcho, thangyebi mah, ta nyürebi li thangyebi li, tunüo ninang yanglih tsü hikyo lile. Acha. Awa. Baba, nü ta tsa kila kula nü quarter khüdu chirong ho. Chirong kha. Chi mühle pa ke, baba awa ne ta chanung. Aya, awa sala tsa tsa. Nü ya. O nü ya. O nü ya. O la rong ho. A be be rong. To, to tsütaro. Iche tsü, alipung khang tsi nya ba sala. Interest mi mo sa ba de la million na chung khang tsi le tsü khüta nung. Khang tsü sano, nü nü maro. Tsi e kya ro chu tsü mi, nü yung khang la do pi re, ihnü tu khüta jünung. Ha, ku ki tsü ta la pi chinung ba nya cho ba maro. Hütsü nyi sala, ro nyi, tsi ro nyi, nü nü, nü yung khang la do pi, ihrü nengdang mülüm ti. Yongkha du mücha da da ra chire, ihnü tu khüta jünung. Khang kuki family tsü nü khang müyo khang sa khang yonung, kurüm la tsü khang yonung mah. Ite yo chong khang sala, ite yo nyi ami mülibo. Nü nü I nengdang mülüm thire, nü tsula ta nengdang mülüm thire. Thi ate mi yongkha parü chanü pa kichi roba. Tsi sanung kele kele ba, pa kile kyo ra chi. Acha, shin khüdu bi parong. Ihnü tu sa müyonung ate la. Hawa. Acha. Hao. Exam khode. Chanyang za za yocho maro nü khang. Tu yocho ba. Exam lile ko nü. Oh, khang tu ta tu subject ko. Atu science e. Eh, müsi cho kina. Abarü mütsa nge, nührü tusü tsa song nyarü bai ko. Abarü la, akhi so rü sa müli ko. Ta ihnü, nü jing ki kalap jang nyarü bai ko. Rage uwa nü la le de yu mücha ko nü iza de yore. Abanü mücha bi yore ba ta lam tsa. Abanü yoba tsa akhi ba yore ba maro. Ko aba lo, yongkha yongye sa, parü khang khi yong müna cho mühle. Nü ta nü jakhan ni che iro ja cho mühle. Ko, hoi, mo chai ma ma sa ko. Ta nge sa, nü ta nü jakhan mi pung ating yap so cho mühle ma do. Rakhe le de yu ba iro khan, ta jakhan ma ma. Ne khan jawab jano a. A. I, nang mo chai ko, nang i ma khi chiro ma. A. La cha dam tsi. Wa, wa la je ko. Nang mücha bong ze ta de ro iche de zin. Azarü atsanü nyichehsohnung shulüm ihrünü aneng khürü ta mülichi bichicho. King, Bible la king yangthsaba tsü ihrünü alirü nengchacho. King yo servant akhudiba kulibong tsü ihrünü PS personal secretary tungte thraba konü chacho, anyüuba tsü VG yangzongdirü konü ihrünü ta chacho. Hütsükonü kulibong khüdu tsü kulibong neng tsü ihrünü ta chu tsü chacho. Abi yo müyangba sako kulirü khüdu tsü hütsü khang tsü ihrünü rangcho liba tsü chacho. Bekhyah anyüh li itsi khütoi rochonang sü mümüdhe, khang khütoi süpehchonang sü mümüdhe. Hütsünü itsi tsü khürü hümdhingele ko hütsü mah ide, nü chikhang ihnü chotsi khütoto taprora. Aziba, ih chikhang thanyang tap yale. He, künyangre, nü chikhang rangcho ibide nguchirocho künyangre, hari rangcho nguchinü. Ihnü münyah liba nü chichotsi tsü dhingchichanung. Ya, aziba, nünü ade tap yacho mii ihrü thangchisi tsu yale tsünung nung. Künyangre, nü chi dhing ih khütang künyangre. Iyo tsi khütoi liro ih chanyang yamu ih müdhengele. Hümdhingchanung mah, ha? Dhingdhingchaba. Apa, Tajunü, ihsa aziba khang tsi million adrong keh. Apa, aziba, Tajunü nü khang tsi million adrong chanung kehle mah ro. Ha, khüta choba Taju tsü. Abi müki müdherü cho ihnü yuchiko. Abinü parong. He aziba. Tungte thraba. Yo, ih aba la kukangba tsüti khütoi la ih zete tsi khütoi pehcho. Aziba, nü tsüti tsü la bacho nü lakh keh pehko. Khang ihnü ailümrü ku kho dhingde ih tsüri la tsi khütoi pehcho. Nü ailümrü chung ku adrong la kho dhingko. Khütoi ku la kho dhingcho mümüdhe ta nyesa. Atsüri apüm la yola nü lakh thüre yoshi pehko. Khang yo ku bhara ti lanü khütoi rocho. Aziba chonung tunü lakh müyaroko. Taju, nü khüta cho, ih khang tsi million adrong keh mah ro. He, aziba, ih tsü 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 konü lile, hütsünü, ya, ihsa khüta mütsaba yale. Nü tsü müsa kang mütsanung ihnü nü nite kang nü tsurü ayurü isi inung nü ih khang müchakang. Aziba, maybe khang cho mah, ihnü ya. Ako cho, atsa tsauba la sanung mükapnung ta, ih tsurü khang la ihnü tarü ayurü suro la taliso. Chinye yamong ihnü nü tsurü khang nü nitärü khyanglang nü ihnü khang mülang pehjüre. Ta nyesa nü hiba yongkha yongba lanü, hiba mütsaba lanü nü za linung mükap. Ihnü khang chinye la mülang pehjüre. He, aziba, nü cho mah cho, künyangre, ih münda chanung. Ko ihnü ya, mülichiba khang linung mükapnung. Nü ta khang la mülichiba linung mükap. Hey, Miyo, khüde bro? Ai, tsi so. Hey, senior jung wala i, ki la tsi, ki mi malera. Nü tsi mi ta tang ki la, nü. Hey. Miyo, khama lang bi. Tsi ta le, hiro. Shong la, yang ka la, ma hiro, ma tsa nung ko. Hite na, hite na, ma tsa la nung. Nü terika. Aziba, ihnü khatbi wüba ronung nü. Wüba rong tangye bekhyah bishi. Hau, hau, hau. Tu thsacho ba, sünü lacho ba, tu thsacho. Ya, ih miyo, Taju, Khong da ma nam jagora. Tu thsacho ba e. Ihnü biko, tsikhat chanung kicho, hütsü müchachiba nü mah. Tajo tsü yangthsa mah, ihrü ziba khang la tsi million adrong chanung kiba, aping la mülang pehjüba, nü khang la tsi tsikhat tu thsacho la, mülang müpehcho lacho ba. Ho. He, tumsa, tumsa, nü ya nü fatu tsü atsa nü rüku linü. Aziba. Oi, tu thsacho. Iya, Jungbong je bazar tala ra shide, junction khüdu la, Taju nü müyangba ha mütsara la kora. Taju tsü amükhyu wüba norong. He ziba. Khüde rangcho liba tsü nyitsarü tsü nung. Ihnü yuchiba tsü, rangcho liba tsü e, ata tsü nü fko shita mütsara shile jeko. Müiko, abi chenge shi tu shi yung lirü nyitsarü khüdu kang. Abi khüde da nguchiba hi amütsalang khüdu nguchiko. Nü Taju, nü amükhyu kulirü. Ihnü nü kang mülang pehjüchoro ihsa. Nünü sü nü müyang rangcho liba kang mülang pehjüba tsüko. Nü hi amükhyu. Wang, abi akang ti kula la khinchi, abinü tsi tsü müsa akang te, abi tsü khinchi. He ziba. Jisu-nü lalingcho, nührü atümungnü lasihking lanü, nü jünirü khyang mülang müpehjükhang ningnang liba uwanü sü, hütsüroh-i nguchinung, ihsa khüdunü khüdu mülang pehjütanü linung mükapnung, hütsükhang ihsa akang la amüwanung thsanung, müsung. One, two, three, one, two, and three, four. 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 When upon life's billows you are tempest tossed, when you are discouraged, thinking all is lost, count your many blessings, name them one by one, and it will surprise you what the Lord has done. Johan ahi 10 arü 27. Anyüuba nyümong lümkhi yu, khode Samuel-nü Saul ngucho, Abüdongba-nü abi te yocho, Ihnü nüte yoba nyitsarü tsü hiri-e, abinü I müyurü michah yangthsa thsanung. Akhudiba Samuel ahi 9 arü 17. Asongba nyümong lümkhi yu, khürünü nyitsarü bete I chehcho khang, Ihnüsü ninglang liba I yu bete abi chehchonung. Mati 10 arü 32. Müyoba nyümong lümkhi yu, Galatirü 6 arü 7. Nührü jangjang takhürü yocho, sünüsü Tsingrangba ta mükhi müngu, sünü tu shunang atsü tu khanung. Amüngauba nyümong lümkhi yu, nühnü Jisu tsü Abüdongba-e pü ningchong khang, ko nü lasih la Tsingrangba-nü abi asücho lanü kangli süchoe pü yudsi khang nü khümchonung. Mati romrü 10 arü 9. Chakang yo theme tsü Mati 5 arü 16. Hütsüroh-i nührü atsingse tsü nyitsarü atümung bete wisasoh. Hütsüta arühnü nührü nguchi atsa ngu ninglang liba nührü au hechinung. Müsoh. And I've got a river of living water, a fountain that never will run dry. Sing it out. And it's an open heaven you're releasing, and we will never be denied. 'Cause we're stirring up, 'cause we're stirring up deep, deep wells. We're stirring up deep, deep waters. We're gonna dance in the river, dance in the river. 'Cause we're stirring up deep, deep wells. Stirring up deep, deep waters. We're gonna jump in the river, jump in the river. Deep cries out, deep cries out to you. Deep cries out, deep cries out to you. We cry out, we cry out to you, Jesus. And I've got a river of living water, a fountain that never will run dry. No, oh, now. It's an open heaven you're releasing, and we will never be denied. 'Cause we're stirring up. 'Cause we're stirring up deep, deep wells. Stirring up deep, deep waters. We're gonna dance in the river. Dance in the river. 'Cause we're stirring up deep, deep wells. Stirring up deep, deep waters. We're gonna jump in the river. Jump in. Everybody sing it out. Deep cries out, deep cries out, deep cries out, deep cries out. We cry out, we cry out to you, Jesus. Deep cries out, deep cries out, deep cries out, deep cries out. We cry out, we cry out to you, Jesus. We're falling into deeper waters, calling out to you. We're walking into deeper waters, going after you. Yeah, clap your hands. Here we go. If he goes to the left, then we'll go to the left. And if he goes to the right, then we'll go to the right. We're gonna jump, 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 jump in the river. Jump, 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 everybody. If he goes to the left, then we'll go to the left. And if he goes to the right, then we'll go to the right. We're gonna dance, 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 dance in the river. Dance, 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 everybody. to the left, then we'll go to the left.